غرباء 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 غرباء. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala. Pada pagi yang berbahagia ini kita kedatangan tamu yang mulia, guru kita, guru dari guru kita. Beliau merupakan murid langsung dari Habib Umar bin Muhammad bin Hafiz yang datang dari Beirut, Yaman. Jadi Beirut salah satu provinsi yang ada di Yaman, itu dikenal dengan kota ilmu. Jadi ada beberapa tempat yang masyhur dengan nama kesufian ilmu ataupun ilmu kesufian yang ada di Yaman. Pertama kali Hadramaut, Beirut, sebahagian dari Aden dan Jizan. Jadi alhamdulillah ini guru kita, yaitu asalnya Beirut. Jadi beliau sudah mengarang beberapa kitab. Insya Allah sebentar lagi kita mintakan pada beliau jika mungkin beliau memberikan ijazah dari kitab beliau yang Yusannifu, kitab Al-Adabun Nabawi, yang barangkali bisa kita amalkan nantinya. Kemudian kita mintakan kepada beliau juga, yaitu memberikan tausiah kepada kita dan memberikan ijazah aurat wasikir wal maulid yang dari yang mulia Habib Umar bin Hafiz. Insyaallah nanti untuk nakra pada maulid pada usana aku rasa ada. Yuk, rasa ada lagi. Nampak limpahan untuk dalam ijazah ini dihamkan. Insyaallah. Ada sana. Hatta maulid yakni musawi mauliduna maulid arba'in. Ewa, nakra hada imma qaddimah wa imma yang lain. Bagi betilana ijazah insyaallah. Jadi beliau tidak, karena waktunya singkat, setidaknya beliau bisa tiba di Banda Aceh salat duha di sana. Barangkali di sini mungkin 30 menit ataupun kurang, itu semuanya al-waqt al-tafaqud ila syai'. Begitulah, maka kepada yang mulia guru kita bersama kita persilakan untuk memberikan tausiah serta ijazah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassallallahu wasallam ala sayyidina wa habibina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Alhamdulillah, segala puji syukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas segala nikmatnya, dan salawat serta salam kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah ala ni'mat at-tawfiq wa ala ni'mat al-ijtima' fi hadha al-ma'had al-mubarak. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas nikmat taufik yang diberikan kita dan segala nikmat berkumpulnya kita di pondok yang insyaallah diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Al-hadirin wal hadirat, Allah Subhanahu wa taala amarna bil ihtimam bil batin akthar min al-ihtimam bil zahir. Para hadirin hadirat, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala telah memerintahkan kita ini untuk lebih perhatian kepada yang batin, kepada hati kita, dibandingkan dengan perhatian kita kepada yang zahir jasmani kita. Wa ta'atul qalb wa ta'atul batin katsira jiddan. Ketaatan di hati kita itu sangatlah banyak. Lakin atakallam lakum al-yawm ala khisla wahida wa ala ta'ah wahida. Tetapi pada hari ini, kesempatan ini, kita akan
membicarakan daripada satu ketaatan batin. هذه الخصلة وهذه الطاعة هي أساس كل الطاعات. Dan ketaatan yang akan kita bicarakan ini adalah daripada segala sumber daripada segala ketaatan yang lainnya. فمن أراد أن يكون سعيد في الدنيا، سعيد في طلب العلم، سعيد في الرزق، سعيد في الدنيا والآخرة، فليمسك وليتمسك بهذه الطاعة. Maka barang siapa di antara kita yang ingin mendapatkan kebahagiaan di dunia dan akhirat, ingin mendapatkan kebahagiaan di dalam menuntut ilmu, ingin mendapatkan kebahagiaan di dalam diluaskannya rezeki kita, maka kita berpegang teguhlah kepada ketaatan tersebut. هذه الطاعة هي اليقين بالله. Taat tersebut adalah keyakinan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. ما معنى اليقين بالله؟ Apa maknanya yakin kepada Allah Subhanahu wa taala? أن يكون في قلبك يقين اعتقاد أن الله موجود. Yaitu mesti yang ada di dalam hati kita itu keyakinan kepada Allah Subhanahu wa taala bahwasanya Allah Subhanahu wa taala itu ada. وإذا كان الله موجود لماذا تخاف من غير الله؟ Jikalau kita ini tahu bahwasanya Allah Subhanahu wa taala itu ada, kenapa kita takut kepada selain Allah? وإذا كان الله موجود لا يحيي ولا يميت إلا هو سبحانه وتعالى. Dan kita mengetahui bahwasanya Allah itu ada, tidak ada yang dapat mematikan dan menghidupkan kecuali hanya Allah Subhanahu wa taala. وإذا كان يقينك بالله أن الله موجود لا يعطيك رزق ولا يمنعك رزق إلا هو سبحانه وتعالى. Jadi kalau kita juga yakin bahwasanya Allah itu ada, maka kita harus meyakini yang memberi rezeki adalah Allah dan melarang dan tidak memberi rezeki adalah Allah Subhanahu wa taala. وإذا قوي اليقين في قلبي وفي قلوبكم نتيقن أنه لا يصيبنا ضر ولا مرض ولا بلاء والله ما يريد. إذا أراد الله يصيبنا يصيبنا، وإذا ما أراد الله لم يصيبك أبدا ما دام الله لا يريد. Bahwasanya juga jikalau kita yakin di hati kita semua ini bahwasanya Allah ada, maka tidak ada sesuatu dari segala bala, musibah, penyakit yang akan menimpa kita kalau Allah tidak menginginkan hal tersebut terjadi kepada kita. Dan sebaliknya kalau kita sudah berusaha untuk menjaga dari segala bala, dari segala mara bahaya, dari segala penyakit, akan tetapi Allah Subhanahu wa taala inginkan kepada kita tersebut terjadi kepada kita, maka akan terjadi. كثير من الناس إذا أصابه بلاء أو أصابه فقر في الدنيا بسرعة إلى المخلوقين يشكو همه، بسرعة يشتكي إلى المخلوقين. اقطع هذا اليقين واشتكي إلى الواحد الأحد جل جلاله. Banyak di zaman sekarang ini manusia yang tatkala dia tertimpa penyakit ataupun lagi kesusahan di dalam ekonomi, dia bersegera mengadu, curhat kepada makhluk Allah yang lain, kepada manusia yang lain. Ketahuilah Allah Subhanahu wa taala ada. Allah yang memberikan penyakit dan Allah juga yang memberikan rezeki. Mengadulah kepada Allah Subhanahu wa taala, jangan mengadu kepada yang lain. Allah yaghdab in sa'alta al-makhluq wa lam tas'alhu subhanahu wa ta'ala. Allah sangat marah kalau kita ini meminta kepada manusia, kita curhat kepada manusia, minta bantuan kepada manusia, tidak meminta kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah yafrah indama tukthir al-talab lahu was-su'al lahu wa at-takallum ma'ahu subhanahu wa ta'ala. Dan Allah sangat bergembira jika mendapati hamba-Nya ini senantiasa meminta kepada Allah, mengemis kepada Allah, merayu kepada Allah, berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. جميع المخلوقين، الرئيس والمرؤوس والحاكم والمحكوم، جميع المخلوقات، الملائكة والأنبياء والجن، كل المخلوقات لا يقدر أن يحرك شيء إلا الله فقط. Semua makhluk yang ada di alam semesta ini, baik itu pejabat ataupun rakyat biasa ataupun para malaikat, tidak dapat merubah sesuatu, tidak dapat menentukan sesuatu melainkan hanya Allah Subhanahu wa taala. Semuanya apa yang terjadi di muka bumi ini atas kehendak Allah Subhanahu wa taala. ولا يطلع ولا يعلم على هموم قلبك وعلى مشاكل باطنك وعلى مشاكلك الخاصة إلا الله. مخلوقات لا تعرف شيء. Tidak ada yang mengetahui di antara seorang hamba yang Allah Subhanahu wa taala ini mengetahui apa masalah yang ada pada orang tersebut, di hati orang tersebut. Tidak ada yang mengetahui kecuali hanya Allah Subhanahu wa taala. فلماذا تشكو همومك إلى المخلوقين؟
Oleh karena itu kenapa kita mengadu curhat kepada manusia yang lain? Kita curhat kepada Allah Subhanahu wa taala. ارمي همومك على القادر جل جلاله. Maka curhatlah, mengemislah, mintalah kepada Allah Subhanahu wa taala. وكن على يقين كما قال الإمام الحداد الذي لغيرك لم يصل إليه والذي أرسل لك حاصل لديك. ايش المطلوب؟ تشتكي ذنبك الذي عليك. Maka karena itu hadirin hadirat kita harus yakin kepada Allah Subhanahu wa taala. Al-Habib Abdullah bin Ali bin Muhammad Al-Haddad di dalam salah satu syair beliau mengatakan allazi lillahi la yahsul ilaik. Apa yang bukan milikmu, bukan yang Allah tetapkan itu adalah milikmu, maka tidak akan menjadi milikmu. Dan sebaliknya, jikalau itu adalah Allah sudah tulis catat itu adalah menjadi milikmu, bagaimanapun nanti akan sampai dan menjadi milik kita. حفار للقبور الذي يحفر القبور في المدينة المنورة قال كنت أحفر القبور لأنه في المدينة هناك بعد 4 سنوات خلاص يدخل واحد ثاني في القبر. قال فحفرت أكثر من 1000 قبر وجدت وجوههم إلى غير Di sana ada di Madinah tukang gali kubur, yang mana kalau kita kenal setiap 4 tahun sekali kuburan itu nanti digali lagi dan jenazah selanjutnya akan ditanam di situ juga. Dan kata penggali kubur ini apa? Saya sudah menggali ribuan kubur yang ada di Madinah itu dan aku mendapati mereka itu membelakangi kiblat. Alhamdulillah. هم يوضعوا إلى القبلة عندما يلحدون في اللحد إلى القبلة. بعد أيام وليالي تغيروا إلى غير القبلة. ما هو السبب؟ Ya, bukankah ketika dikuburkan mereka itu dihadapkan ke kiblat? Akan tetapi dari 1000 lebih ribuan yang aku gali kuburnya mereka membelakangi kiblat setelah mereka dihadapkan kepada kiblat. سألوا هذا الرجل ما هو السبب؟ فسأل بعض العلماء قال هؤلاء 1000 كانوا فيهم الشك في الرزق أن الرزاق عليه ليس الله. الشك الرزاق هو الدكان، الرزاق هو الوظيفة هو العمل. لا، شككم بالله سبحانه وتعالى. Maka tukang gali kubur ini dia bertanya-tanya di dalam hatinya sehingga dia bertanya kepada ulama-ulama yang ada di situ, kenapa hal tersebut terjadi kepada penghuni-penghuni kubur, mereka membelakangi kiblat. Maka para ulama mengatakan, ketahuilah sesungguhnya mereka yang 1000 dari penghuni kubur yang membelakangi kiblat ini, mereka itu ragu kepada Allah Subhanahu wa taala, ragu akan rezeki yang telah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala sehingga mereka meminta dan curhat kepada selain Allah Subhanahu wa taala, yaitu kepada makhluk yang lain. فأنتم طلاب العلم طلاب هذا المعهد صلوا على النبي صلى الله عليه وسلم صلوا على النبي صلى الله عليه وسلم. أنتم طلاب العلم قووا اليقين في قلوبكم أنه لا يمكن أن يصيبكم بكورونا ولا ببلاء إلا الله. Wahai para santri, santriwati yang hadir di sini ataupun dewan-dewan guru yang lainnya, kita harus yakin bahwasanya tidak akan ada yang menimpa kita dari segala malak seperti corona dan yang lainnya kecuali itu semua atas kehendak Allah Subhanahu wa taala. كونوا على يقين وابعدوا الحسد لأن ضد اليقين هذا الشك والحسد. Dan kita harus benar-benar yakin kepada Allah Subhanahu wa taala karena apa lawan daripada keyakinannya itu hasad, ragu dan dengki. لذلك انتبهوا لأنفسكم أنتم طلاب العلم في هذا السن المبارك ينبغي من الآن أقوي يقيني بالله بالله بالله. لا يعطي لا يمنع لا يهين لا يميت لا ينفع لا يضر إلا الله. لا يفتح عليه في العلم إلا الله. Oleh karena itu wahai para santri, mulai sekarang kita harus benar-benar yakin bahwasanya tidak akan ada yang memberi manfaat, tidak akan ada yang memberi bahaya, tidak akan ada yang mematikan dan menghidupkan dan menentukan rezeki kecuali hanya Allah Subhanahu wa taala. Maka yakinlah dengan seyakin-yakinnya kepada Allah Subhanahu wa taala. نعم جعل الله سبحانه وتعالى واسطة وسيلة بيننا وبينه سبحانه وتعالى أن نتوسل بأنبيائه بأصفيائه بأوليائه وهذا طريق مشروع له دليل في الكتاب والسنة. Betul. Ya, jikalau kita itu mau sampai kepada Allah Subhanahu wa taala agar doa kita lebih dijabahkan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan kita tawasul, dengan kita berwasilah kepada para nabi,
kepada Nabi kita Nabi Muhammad SAW, dan itu pun disyariatkan dalam Islam. Ada dalilnya. Ketika kita bertawassul kepada Rasulullah untuk agar hajat kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. ورتبوا أوقاتكم في طلب العلم، اجعلوا كل وقت مرتب، إما في طاعة وإما في استراحة وإما في مطالعة وإما في قيام وإما في صلاة وإما في نوم. اجعل وقتك مرتب يا طالب العلم. Dan wasiat dari beliau kepada para santri, hendaknya kalian benar-benar pandai mengatur dan menertibkan waktu kalian. Waktunya belajar, waktunya murojaah, waktunya istirahat, waktunya makan, waktunya mandi, waktunya tidur. Jadikanlah waktu kalian itu benar-benar tertib sehingga kalian menjadi santri yang taat kepada Allah Subhanahu wa taala, taat kepada peraturan dari ma'had, kepada mudirul ma'had. الوصية لكم والإجازة في 3 أشياء. Beliau akan mewasiatkan dan akan memberikan ijazah daripada 3 ijazah, 3 amalan. أنتم تفكرون دائما في الرزق ولا لا؟ Beliau pernah bertanya kepada kalian, apakah kalian yang ada di sini ini selalu memikirkan rezeki? Bagaimana rezeki kita? صلوا على النبي. كل العالم فكرهم الرزق، كيفية الرزق، صحيح؟ betul. Beliau bertanya, semua kita yang ada di sini setiap hari memikirkan bagaimana rezeki kita, betul apa enggak? betul. بعضهم لا يقول betul. Bagian jawab, betul apa enggak? كلنا نفكر في الرزق، صحيح؟ Nah, semuanya kita yang ada di sini memikirkan bagaimana rezeki kita, betul apa enggak? الرزق ليس في الأرض. Rezeki itu bukan di bumi. الذي يقول أن الرزق في الأرض كذاب. Bahwasanya barang siapa yang mengatakan rezeki itu ada di bumi itu bohong. الرزق في السماء. Rezeki itu ada di langit. الله قال ورزقكم في السماء وما توعدون. Dan sebagaimana Allah Subhanahu wa taala berfirman, sesungguhnya rezeki kalian itu ada di langit dan atas apa yang telah dijanjikan kepada kalian. جميع الأعمال في الدنيا، جميع الوظائف هذه أسباب لفتح أبواب الرزق فقط. Segala tugas dan amalia ataupun pekerjaan kita di dunia ini hanyalah sebab saja, perantara yang akan untuk kita mendapatkan rezeki yang akan diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala dari langit. ومن أقوى أسباب فتح أبواب الرزق من السماء لا إله إلا الله الملك الحق المبين في كل يوم 100 مرة. Dan di antara sebab-sebab yang akan menurunkan rezeki tersebut dari langit yang dapat meluaskan rezeki kita, yaitu dengan kita mengucapkan kalimat La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin 100 kali banyak sekian. 100 kali dalam satu hari. إذا من أراد أن يوسع الله له في رزقه فليأتي كل يوم لا إله إلا الله الملك الحق المبين 100 مرة. Maka jikalau kita ini ingin diluaskan rezeki kita, maka bacalah, istiqomahkanlah, baca La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin sebanyak 100 kali dalam sehari. كونوا على يقين أنها باب من أبواب الرزق. Katakan dengan penuh keyakinan pada Allah Subhanahu wa taala bahwasanya kalimat tersebut adalah sebab yang menyebabkan kita diluaskan rezeki kita. أنتم baca bersama saya. Baca sama-sama saya. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. الملك الحق المبين. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. أنتم baca. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. lagi. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. هذه 5 دقائق في كل يوم. 5 menit setiap hari. 5 دقائق في كل يوم. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. أبواب الرزق تفتح لكم. Insyaallah kata beliau, kita hanya meluangkan waktu 5 menit saja untuk membaca La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin sebanyak 100 kali dalam sehari. Insyaallah Allah bukakan pintu rezeki seluas-luasnya. إما الضحى أو بعد الفجر أو قبل الظهر بعد الظهر بعد العصر قبل المغرب وليل. Dan kapan saja mau kita baca setelah sholat duha ataupun sebelum subuh atau sebelum zuhur dan sesudah zuhur ataupun setelah maghrib, boleh kapan saja baca. لا يفوتكم يوم إلا ب100 مرة من لا إله إلا الله. Sampai hari kita itu terlewati, melainkan kita telah mengucapkan kalimat La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin tersebut sebanyak 100 kali dalam sehari. كل العالم خائفين من الكورونا. Semua sekarang ini di dunia ini pada takut akan namanya corona. الكمامات المسكر يغسل يديه لا يصلي ما شاء الله 1 meter
Bahkan saking takutnya banyak sekarang yang pakai masker, yang cuci tangan berapa kali dalam sehari, habis itu sholatnya jarak 1 meter kata saya. قال صلى الله عليه وسلم من قال لا إله إلا الله الملك الحبيب في كل يوم 100 مرة حفظ من البلاء. Bagaimana Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, barang siapa yang membaca la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin sebanyak 100 kali, niscaya akan dijaga oleh Allah Subhanahu Wa Taala dari segala bala. من أراد أن يكون قبره روضة من رياض الجنة مليء بالنور والأنس لا إله إلا الله الملك الحبيب كل يوم 100 مرة. Dan barang siapa yang ingin nanti di kuburannya dipenuhi oleh cahaya oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan ada ketentraman di alam kubur sana, maka perbanyaklah baca la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin sebanyak 100 kali dalam sehari. فأنا إن شاء الله أرجو من المدير إذا يمكن بعد صلاة الظهر الطلاب بصوت واحد لا إله إلا الله الملك الحبيب 100 مرة في حضرموت هكذا بعد صلاة الظهر كل المساجد كل البيوت كل المعاهد لا إله إلا الله الملك الحبيب 100 مرة في كل يوم. Dan kami ingin mengharapkan kepada Mudir Ma'had Abu Sulaiman ya, agar jadikan zikir harian setelah zuhur. Baca la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin dengan satu suara, bukan satu orang aja tapi satu suara. Ya. 100 مرة. Sama-sama baca la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin 100 kali dalam sehari. 5 دقائق. Insya Allah hanya 5 menit itu seperti yang diamalkan para orang-orang di Hadramut, baik di rumah ataupun di masjid, khususnya di pondok-pondok pesantren yang ada di Hadramut, baca la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin setelah zuhur 100 kali. هذه إجازة من الحبيب عمر بن حفيظ قولوا قبلنا الإجازة. Ini ijazah saya dapatkan daripada Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Habib. Kami akan ijazahkan kepada kalian, kata saya. Maka katakan qabilna ijazah. Semuanya jangan sampai ada yang jawab. Qabilna ijazah. Kami terima ijazah. Kami terima ijazah. نقي إجازة في مولد الضياء اللامع أجازنا كما سيدنا الحبيب عمر فنقول لكم قراءة المولد بالشوق إلى النبي محمد صلى الله عليه وسلم الضياء اللامع بشرط أن يكون القلب متعلق بالنبي محمد أجازته في ذلك. Dan beliau juga mengijazahkan pembacaan Maulid Diyah Ulami dengan syarat ketika kita membacanya itu hati kita ini berkaitan kepada Nabi, sangat rindu kepada Nabi Muhammad SAW. Katakan lagi qabilna ijazah. ومن أراد أن يجتمع بالنبي محمد في المنام صلى الله عليه وسلم فليعمل بهذا الكتاب مع التعظيم آداب النبي محمد من الصباح إلى المساء من الاستيقاظ من النوم إلى الرجوع إلى النوم يحافظ على هذه الآداب بالتعظيم يجتمع بالنبي محمد صلى الله عليه وسلم في منامه. Dan barang siapa di antara kita yang ingin berjumpa kepada Nabi Muhammad SAW di dalam mimpi kita, maka kita amalkanlah daripada adab-adab Nabi Muhammad SAW yang alhamdulillah beliau telah menyusun kitab tersebut, beliau langsung yang menyusun kitab tersebut. Kita amalkan daripada adab-adab yang ada dalam kitab tersebut dengan penuh rasa sanjungan ta'zim kepada Nabi Muhammad SAW. Kita mengikuti adabnya beliau dengan penuh sanjungan dan kehormatan ta'zim kepada beliau, insyaallah dengan kita istiqomah, karena ada di dalam ini ada sebagian kecil daripada adab-adabnya Nabi Muhammad SAW. Di sini di dalam kitab ini ada mulai dari bangun tidur sampai tidur kembali. Insyaallah dengan kita mengamalkan adab-adab tersebut dengan penuh rasa penghormatan, mengagungkan Nabi Muhammad SAW, insyaallah kita akan dapat berjumpa melihat baginda Nabi Muhammad SAW. أوصيكم في تطبيق هذه الآداب وحفظها. Maka beliau mewasiatkan kepada kalian semua hendaknya kalian mempraktekkan adab-adab ini ya dengan penuh rasa ta'zim kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Jadi dapat beliau sampaikan dan minta maaf. Ini katakannya ada tulisannya ada terbalik begini. Insyaallah, terima kasih kepada kita bersama. Sampai di sinilah pertemuan kita untuk berwasiat. Kemudian kita berikan waktu kepada kita bersama, yaitu katakan untuk sarapan ataupun barangkali makan ringan sekitar 10 menit. رباه